viewers khan. Jaga alag alag te pra kiman jon pra moi ke support kuri ase, apna sob manu logo moi welcome kuri ase. Aro aji tu khushi laga din ase, etu pra moi apna sob manu logo Happy Mother's Day koina apna sob ke moi koi di ase. Aro sob manu ama thakia manu khan kiman jon pra sai ase, apna sob manu bless kuribole dibi de koina moi etu bi koi di ase. Aji etia ama nathakia manu kiman jon pra sai ase. Aji tu ama nathakia manu khan tu sob manu mon bhitor te kandia laga din ekta ase. Hoile bi ek din nohoile ek din tu ama khan sorgo te log kuribo koina akha rakhibi de koina moi etu bi koi di ase. Ama nathakia manu khan tu ama matibole bishi mon hoile bi nahuna laga din ekta hoishe. Etu pra gam som sob te ama koina kobole bi mon thakile bi mon pra napara laga ekta ase. Etu pra aji kiman jon ama nathaki thaki ase. Ek din nohoile ek din tu ama sorgo te log kuribo de koina akha rakhibi de koina moi etu bi koi di ase. Etu pra etia aji kinika ama khan long life rakhi di ase, etu nishina next year te bi ama khan sob manu long life rakhi dibi de koina moi etu ami pray etu bi rakhi di ase. Aro ama khan sob manu, sob manu, God bless you and Isor pra apna sob manu bless kuribole dibi de koina sob manu logo moi koi di ase. Aro sob ke aro bi koi ase, Happy Mother's Day koina koi ase. Thank you.